Kardom domar litum India lapen Pakistan ang bom ron thama do bom Ukraine lapen Russia ang bom stame non puta chiteng keng bom la Israel lapen ke Gaza ladak stame lapuson Gaza along bom kang bom non puta ington telang violence unsocial sinang bad bom lapen ke hapu isiana apir thirang kachila climate change munit atum kiduk kisung unsocial sinang ke bad lapen ke along pandemic lapuson ani wangsi ason ang ke klang lapen ke ani wangsi akimi breaking news ke klang lapuson Lahai nang ke phone nang ke klang men ma mate apir thesi kijoji asono ma prang ki bang ji Kopi kisung tong ki phopone Kopi ron thama tong ki dopone Lahai chichini ne nahok ta ke togawe bonta ningkan suri aprang Lahai alam aputhat antame isi kitab long ketok pondo lake Bible non ke dobom aron thama Lahai a warning anstame aprang pen tok e jisu amithang sipu Lahai jong sinang ki klang lo plutang te Pirthe ki joji angring kevang lo pu puthot laso Pirthe long jisu ka chewang thuji phan second coming pusupu tangte ahok Pirthe jut puma pini labangso alang apthak chi thansena ningkan suri aprang Pirthe long munit atum kahino pensi pleng serlo noa po amunit herni si atum hello haso ahot kimisena bang arnam alang phan telong thepo pakim toilo lapen ke job plikep ni plikep 40 days 40 nights an avi nong pajang lo avi nong pathelo anke lang thepo flat Lahai pen jok kaduka ve angton anta pavira lablo lake arnam kangsai lo haso ahut niplikep an arve janggat api arnam semedeng lo iprang kivang ji along lang pen ke ni insai selo pusupu lasupen rainbow pen si semi paklang lapen ke arnam puthulo mo iprang kivang ji ni me pen si nang tumphana insai ji lasipini ani itum kadoka veta theklong lo ron thama kache up Lahai ke me sai selo 2000 so se aning kana prang arnam labangso Pirthe long me thang asupu phanang toilo Jesus Christ arnam asole alang labangso Pirthe long kevang ali munit ason chipe bihek pen si labangso Pirthe long kevang munit tum kaheno anso se nang ki bat pen joksi alang nang ka dijaji phanse labangso Pirthe long banglo bonta Pirthe amuni tum kaheno pen jok alang phan arnam pudeng de lo laso pen pathi lo bonta 3 days api alang puthot reng thusi alang phan ki kroy atum arat along alang chetong nam thulo la ana phisi alang sining angsong charlu thulo damde aprang sining angsong alule aprang alang isi alam ki pupondo ne puthot chewang thuji haso ahut ke ne munit ason kali chipe bihek hello ne ahil asang pensi wang popu alang ki pu alam Bible along Matthew chapter 24 verse 6 along sikito alang ki pu tekan nang tum ron kachidan alamjir arjulong ji bonta ke kijut kalilang kevang jisi ki onglang pusipu lasipini itum kadoka veta theklong lo India lapen Pakistan ang bong ron thama lapen ke anpata Russia lapen ke Ukraine Israel lapen ke Palestine latum ron thama julong lo Luke 21 verse 11 ladajong si langdam plutang te kaphere meme a Chikli thepo wang ji akhim thur ji lapen adim ke Mavur doji pusipu Chikli thepo lake Turkey Nepal lapen ke Myanmar ladai itum theklong lo lapen kapre long samedo akhim thur ji lake itum ron thama kapre adim long same theklong lo lapen ke adet Mavur doji pu COVID-19 itum ajulong lo lasupen kadokawe adet anta pa umplu pini ani munit atum humanity munit atum kachinghon kachidia seroi doma awe tangka ki hung hedat abang doma awe apia po tumhan kachinghon abang doma lata awe penang an ahem ke apia po tumhan seme kachitheng lasonda do munit atum kachirap seroi doma awe lasi mokibang ji a future ke lason sinang manji pukunane akitab long kitab doma theklong le itum kadogo beta bom sita Lahai alam angton antame Bible long natok pia hini Timothy chapter 3 verse 1 to 5 an yong si itum langdam lo plutang te Lahai theklong ji Pirthe ki juji dok ahut ke lapuson sinang man sai seji pusipu hada pini ani langnam sinang ahok hia leader sai se tangka ki hung a leader sai se kachubai kachong thui a leader sai se kadoka beta Matthew 24 verse 24 long siketo labangso video lake Christian alam ke pathe kali bonta ahok Pirthe jut poma Bible kito lake 100 CE alompen bonta pini ani aron thama alam haha anta Bible long kito penan chikok dia ron thama doji pupen non alom ron thama dobom akhim stame thurji pupen Chikli thepo haha itum kadok weta theklong no anpata Mavur doji pupen I flu dengue lapen ke COVID-19 Lahai nang lelo kachinghon avidya ji pupen nonaka chinghon noma kachinghon kali apran si kachi ansai sen nonno Lahai ani jongsi theklong lo putang te Pirthe juji dok lo pu awarning nang kipaklang pusildak Bible long kitok ko tangte ahok Pirthe ki juji arni nangle puma mate nangle lela bonta Bible long kitok ateng pen ke non itum Pirthe long nang chikok bom lo lapen ke itum kadoko beta theklong bom lo nang itum kupisi kamatha kupisi pujima comment song pachin tha tangte pinya video ke lang si kantom polo see you in next video thank you so much bye bye Kardom